mbili za anthu olungama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamidan wa musalliyan wa baad tiyamika Allah subhanahu wa ta'ala ndikumfunila zabu ino ntumiki Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kubanja kwake maswahaba ndiyo nsamena kusetula sunna za ntumiki Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kufikila siku la qiyama. Timpempa Allah tabaraka wa ta'ala omvela konse kumene muli. Timpempa Allah tabaraka wa ta'ala akati kumanise naye ntumiki watu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kufikila siku la qiyama. Mulungu subhanahu wa ta'ala tichitile chifundo ndikukati kumanisa tonse kujanna insha Allahu azza wa jalla mu chifundo chake chosatha. Mu programu ije imene timakhala tikupereka mbiri za anthu olungama tikukambira na nkhani yokhuzana ndi Imam Zainul Abidin rahimahullahu subhanahu wa ta'ala. Dhakaru annahu kanat lahu jariyah, anachula anthu mariwaya osiyana manarration osiyana kunena kuti nondi tudi Imam Zainul Abidin analindi kapolo radhiyallahu ta'ala anhum. Allah subhanahu wa ta'ala asangalasidwe nawo. Allah subhanahu wa ta'ala awapase chisangalalo chake. Kanat taskubu lahu almaa lilwudhu'i, kapolo amene amakonda kumutirira Imam Zainul Abidin madzi akamapanga udhu. Fabainama huwa yatawaddau, ndi siku lina Imam Zainul Abidin akupanga udhu, wa hiya taskubu almaa, kapolo akutira madzi aja. Saqata al-ibriqu, ketulo imene adatenga idagwa. Ndiye kalekale ketulo imakhala kuti ndi katundu olemera kwambiri, imapangidwa ku zinthu zolemera kwambiri. Ketulo zake sizinali ngati za lero. Fashajjara asahu, ndiye inamkapa mutu Imam Zainul Abidin. Faltafata ilaiha fakhafat, Imam Zainul Abidin anatembenuka kumuyangana kapolo uja. Ndiye kapolo uja anazaopa, anaopa kwambiri. Pamene kapolo uja anaona kuti mwina Imam Zainul Abidin wakwiya nane, adayamba kuwerenga maaya amu Qur'ani yolemekezeka. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu subhanahu wa ta'ala mu suratu Al Imran akunena kuti wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Kuti mupange changu kumpempha Allah subhanahu wa ta'ala chikhululuko, muzimpempha Allah tabaraka wa ta'ala chikhululuko, komanso muzithamangira ku janna ya Allah subhanahu wa ta'ala imene mulifupi mwake ngati kumwamba ndi dziko lapansi. Koma janna imene iyi uiddat lil muttaqina, inakonzeredwa anthu amene amamuopa Allah. Kodi ndi anthu ati amene amamuopa Allah subhanahu wa ta'ala? Kapolo uja pamene panayamba kumuwerengera Qur'an Imam Zainul Abidin, alladhina yunfiquna fis sarra'i, anthu amene amapereka zopereka zawo munjira ya Allah mu nthawi ya mtendere. Sunza tikulibe mavuto ena ali wonse iwo amakhala akupereka. Wadharra'i, komanso mu nthawi ya mavuto kulibe mavuto ena ali wonse iwo amakhala akuperekabe. Walkadhimina alghaidha, komanso amabisa mkwiyo wawo saonetsera. Malo mokwiya amamwetulira chifukwa chosakasaka mtendere wa Allahu tabaraka wa ta'ala. Wal'afina anin nasi, komanso amawakhululukira anthu akawalakwira. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allahu subhanahu wa ta'ala amawakonda anthu amene ndi opanga zabwino. Kapolo uja anamkumbusa Imam Zainul Abidin za maaya amenewa. Kapolo uja anamuyankhula Imam Zainul Abidin kuzera mu Qur'ani. Kama dhakkara Abu Sufyan Nabiya sallallahu alayhi wa sallama, ngati mmene adayankhulira Abu Sufyan kumuuza mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Lamma aslama Abu Sufyan ibn Harith ibn Abdul Muttalib, pamene adalowa Islam Abu Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu. Wakana qabla ay yaslima sha'iran, asana kisanduke ukala msilamu anali muntu mlakatuli wanda katulo zake. Ndipo nthawi zonse kana yahju an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yasubbu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi shi'ri. Nthawi zonse akamapanga ndakatulo zake mkati mwake munali mwano kumpangira mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Ndiye mtumiki amadandaula kunena kuti ameneyi ndi mwana wa ankolo wanga, musaiwale kuti mtumiki bambo wake ndi Abdullah. Mtumiki bambo wake ndi Abdullah mwana wa Abdul Muttalibi. Naiso Abu Sufyano bambo wake ndi Harithu ameneyi mwana wa Abdul Muttalibi. Ndiye kuti no Harithu ndi Abdullah ndi ma brothers, muntu ndi mchimwene wake. Aliyese ndi kukhala ndi ana. Mwana wa Abdullah anali mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Pamene mwana wa Harith ndi kukhala Abu Sufyan amene wa cousin, ana amene ndi ana azi ankolo amenewo. Koma amene izona kukhala mwana wa ankolo wanga ndi kumanditukwana ineyo malo mwina kuti azikhala nane limodzi.
malo munna kuti azikhala ndine kunditeteza ine akukhala limodzi ndi adani ndikumanditukwana ine kuntukwana mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Amene yotu Abu Sufyan falamma aslama ndiye pamene Abu Sufyan analowa Islamu kana idha jaa wa jalasa amati akafika pamene pali mtumiki ndikukhala inda nabii sallallahu alaihi wasallam amati akakhala pamene wakhala mtumiki sallallahu alaihi wasallam amati akakhala pamene mtumiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam wakhala qama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wala yajlisu mahu mtumiki amaima ndikuchoka hapo sakana ilimodzi akamuyangana mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pena mtumiki sallallahu alaihi wasallama amayangana kumbali ukwakukumbukira kuna kuti amene mwana wankolo wanga anali kumanditukwana ine kumandinyoza mundakatulo zake mpaka na Abu Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu adapita kwa Sayyiduna Ali radhiyallahu ta'ala anhu ndikukamfusa Sayyiduna Ali radhiyallahu ta'ala anhu kuti ineyo ndamulakwira chiyani mtumiki sallallahu alaihi wasallam amene uje ni mwana wankolo wanga ndikakhala naye pamene wakhala akumadzuka ndikamuyangana akumayangana kumbali vuto ndi chiyani kweni pamene Sayyiduna Ali radhiyallahu ta'ala anhu adamukumbusa Abu Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu kunena kuti waiwala kodi kuti amene yokhala mwana wankolo wako malomoto uime naye uzimteteza unali mbali ya dani yake ndikumamunyoza ndi Abu Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu adayankula kunena kuti no lakinnani tubtu al'an koma ine pano pandala pasopano ndine Muislamu ndamvomereza mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu adamulangiza Abu Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu kuti upite kwa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndipo ukakakhala asana zuke ukamuuze mtumiki sallallahu alaihi wasallam ngati mene adayankulira azibale ake Yusuf alaihi salatu wassalam kumuuza Yusuf alayhi salatu wassalam kunena kuti no musuratu Yusuf Allahu subhanahu wa ta'ala akuyankula mmene motsindika kunena kuti abale yake Yusuf alayhi salatu wassalam adamuuza Yusuf kunena kuti tallahi tikulumbira mwa Allahu subhanahu wa ta'ala laqad atharaka Allahu alaina Allahu subhanahu wa ta'ala wakusanka iweyo pa ifeyo wa in kunna la khatiina ifeyo ndi amene timalakwisa kale sitimazindikira kuti iwe ndi wasankhidwa ndi Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndi Abu Sufyan atayankhula mawu amenewa kumuuza mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yeye adayankha kunena kuti la tathriba alaykum al-yawma lelo lino sitikuyika blame pa inoyo yaghfirullahu lakum Allahu subhanahu wa ta'ala akuhulukireni wa huwa arhamur rahimin Allahu subhanahu wa ta'ala ndi wachisoni mwaonse amene amaonesa chisoni. Lelo lino upeza kunena kuti my brothers munthu ndi chimwene wake wakangana tonkhani tochepa kwambiri mwina nkhani zake uzimva kuti akazanga ananduza kunena kuti amene mwina zakuti kapena iyayi malo amene mapangira business nkhani zopanda pake mpaka na my brothers akukanika kuti no aziyankhulisana anthu amene anabadwa kwa mayi mmodzi bambo mmodzi akukanika kuti ayankhulane chifukwa cha nkhani zopanda pake apa tikuona pali zinthu zitatu pamenepo. Number 1 tikambe za Yusuf alayhi salatu wassalam azibale yake adamtenga kumchosa kwa bambo wake kummenya kumponya muchisime atavulidwa ndi anthu achilendo kumugulisa kuti amene ndi kapolo kumusamusa kumusiyanisa ndi bambo wake asamamukonde bambo wake asamamuone bola akakhale kapolo kuziko la chilendo kaya akaphedwa alibe nazo ntchito. Koma siku limene adakumana ndi abale yake adawauza kunena kuti la tathriba alaykum al-yawma abale yanga inu sindi kuyika blame pa inu lelo lino yaghfirullahu lakum Allah akukhululukireni inuyo wa huwa arhamur rahimin Allah ndi wachisoni mwa chisoni wonse anawakhululukira kupatula zonse zoipa zimene anamchitira anakhululuka mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam pambuyo ponena kuti no anthu amuzuza kufuna kumupha mpaka na kupanga ofa yangamira zambirimbiri amene angambwerese Muhammadun sallallahu alayhi wasallam timpasa izi mpaka mtumiki kuchoka ku Makka kupita ku Madina kumulanda katundu kunthamangisa mziko lokhala lake pambuyo poti wabwerera abale yake akumuuza kunena kuti lakad atharaka Allahu alaina Allah anakusankha iwe pa ifeyo wa in kunna la khatiina ife ndi amene timalakwisa osati iwe mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mtumiki akuwauza kunena kuti jan la tathriba alaykum al-yawma blame siningaiponye pa inu lelo lino yaghfirullahu lakum Allah akukhululukireni wa huwa arhamur rahimina Allah ndi wachisoni mwa chisoni akuwakhululukira abale yake.
kena kuti kuona Imamu Zainul Abidin radhiyallahu ta'ala anhu, Allahu subhanahu wa ta'ala sangalale naye pamene anakhapidwa ndi Ketulo, pamene Ketulo inankhapa kuchokera m'manja mwa kapolo wake uja pamene amawerenga maaya aja, basi Imamu Zainul Abidin amamuza kapolo uja kunena kuti no kadhimtu ghaidhi, ndabisa mkwiyo wanga ndiyamba kumwetulira. Ndiye kapolo uja anapitiliza kunena wala afina anin nas. Aya yosina ate Allah kunena kuti komaso anthu amene amawakhululukira anthu akawala kwira, basi Imamu Zainul Abidin ndikumamuza kapolo wake afautu anki, ndakukhululukira iwe kapolo wanga iwe, wallahu yuhibbul muhsinin. Kena kukapolo janamaliza kunena kuti Allah amakonda anthu ochita zabwino. Yankho la Imamu Zainul Abidin linalonena kuti idhhabi fa anti hurratun liwajhillah, zipita iwe ndakupasa ufulu kusakasaka chisangalalo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Inuyo aneba anu akakula kwirani, reaction ni makala bwanji. Mwina akazanu akula kwirani, reaction ni makala bwanji. Amuna anu alakwisa, reaction yanu ni makala bwanji. Ana apanga pena pakizo sainela, reaction yanu ni makala bwanji. Wanchitu wanu amene muna mlemba mnyumba kushopu kaya ndikuti akalakwisa, reaction ni makala bwanji. Msogolele wanu akalakwisa wapanga zimene simu maembekezela, reaction yanu ni makala bwanji. Tena kuti zimene zitikukumbu sana ndicholinga choyenera kuti tizikopa umoyo umeneyo amakhala, umoyo okhululukirana, umoyo omvera na chisoni, umoyo othandizana, umoyo opa Allahu tabaraka wa taala, umoyo ompembeza Mulungu subhanahu wa ta'ala. Kufikira pamene tikhale tikupitiliza ndi mbiri ya anthu olungama kukambirana zokhuzana ndi Imamu Zainul Abidin. Jazakumullahu khairan. Allahu subhanahu wa ta'ala akudaliseni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbiri za anthu olungama.